Mula na naman ng isang bagong umaga kayo po'y nakatutok pa rin sa Go Negosyo Talks Meet the Presidential Ball Series at tampok pa rin po sa ikaapat na handog ng ating serye, si Mayor Rodrigo Duterte. Ang susunod pong tanong ay magagaling po sa mga manunood po natin dito sa forum na ito. Ang una po nating tatawagin ay si Fred C. Nieva, lecturer mula sa UP College of Home Economics sa Diliman. Ano po yung posisyon nyo sa contract equalization of labor? Will you abolish that? Uh, what is your position? Look, ganito yan. Hmm. Contractualization must go. Must go. Must, uh, it must go. But hindi ganito yan. There has to be a law, something like this. Hindi naman kaagad yan six months, i-terminate mo. Kung i-terminate mo, okay lang. Maybe because you have time to study, to observe the guy, whether he, she already deserves it. But kung naman ganito, hawakan mo ang tao because of his talent. You re-employ her or him, and you re-employ him for the third time. Palagay ko naman. It's a time maawa naman kayo sa kapwa tao ninyo. Now, the reason why I am objecting to it thoroughly is, you deprive the Filipino of, of the, uh, the time to acquire his skill. And we would end up with so many unskilled laborers. But kung sabihin mo that I will force down your throat, yung six months na hindi naman yan. You have, the, you have that option. Iko talagang bubo ang... Na, bakit kapigilin kita? Pero kung sabihin mo na, you, hire, rehire, and rehire it for the third time. tapos iikot mo lang sa ibang subsidiary mo. medyo hindi tayo ka intindihan All alright, thank you so much. on that score, I said on that issue. baske na matalo ako sa eleksyon. okay lang. ang susunod pong magtatanong ay si Rosalind Wee, vice chairperson ng W Group Incorporated, Miss Wee. you, P-I-M the Pope, Pope Francis. good. and I you am apologize. Happy that you have asked me that question. and uh, the bishop conference of the philippines, through uh, bishop sok, uh, reacted on that. and then a few days ago, i, I learned that you're going to vatican. Uh, what are you going to do in vatican? Here's uh, a friend of mine. I have he's Montol for. Um, he's asking me to go to the vatican. Why? to get my pardon. Tapos naman ako. <laughs> What is the talk to talk about to the kay Francis? So, may ko nag-apologize na ako sa iyo. Have, the apology is there in public. So, if I go to the Vatican, it's for the dispensation of the pardon. Ano pa ang pag-usapan namin doon ngayon? I would ask you guys, bakit ako nagmura? Is, is it because I do not like the Pope? Is it because he's a Jew? Or is it because he's Islam? It has nothing to do with the title attached to the person. Ganon talaga ako magsalita. I was ranting not against the Pope or the Vatican. I was writing kasi itong goberno na ito, it's his Government of the people, by the people, certainly it is not for the people. I was something against this sacrifice. Hindi lang alam ng tao, nagmura ako para sa inyo at my expense. Alam mo, nagmura ako, knowing very well, after this slip, ganun talaga ako magsasabi, dito, naga. ngayon bigyan ko pa rin isang sakong mura Ganun talaga ako, asleep. But it was really, look, you know, if you live in a Nipahat, do not throw a banquet for the entire barangay. You do not have this space. Kita mo yung tao doon naglakad? And the heat of the sun, people were disembarking from their cars, getting out of bus, the buses, and walking there. Bakit mo sirahan ang epic, ganun rin. God, you could... Si Ramos was using his coconut. The gray matter between the ears is very good for the President Ramos. <laughs> Alam mo, there is always subic. You can lock down the place and you can talk them forever. Why give each president, head of state, the whole of the hotel? Ako, President, then, pala. Isang kwarto ka lang dyan. Maybe you have the floor, but not the entire... Kapakakurne mo naman. Ano, ako? If I win, Lutsi, do not go to Luneta. I will not be there to take my oath of office. Saan po kayo mag-oath? Malacanian, right inside the office. Ikaw lang imbitahin kong media. Sinabi nyo yan, sir, ha? Uh, <laughs> exclusive. Exclusive. <laughs> I Sige, will isasama not, ko yung go negosyo. I will, I will not, for the life of me, create a congestion and disturb again the ordinary people suffering. I am not into melodramatic. Hindi ako nagpapakorni. If you are not from Davao, you would not understand me. You have to live in Davao and you have to experience life there. Everybody, wala akong, walang mayaman-mayaman ako doon. Wala akong mayamayaman doon. But I do not humiliate people. Yung sa traffic, lalo nandyan yung anak, pati mga... Sabihin ko lang, huwag mo nang galawin. Huwag mo nang ulitin. Because I do not want to, a father to lose uh, his esteem before the asawa pati anak. Careful ako dyan. Pero kung masuya ako, pagtahan kita sa opisya mo, sampalin kita, let's say. Sinabi ng huminto na eh corruption, day one. Ang sabi, hindi kaya. Ako, hindi presidente. Hindi ko kaya hito itong corruption. Paka-inutil ko naman. Hindi <laughs> sayang yung practice kung pinatay ko yung mga wala naman po lang. Okay, ang ikatlo pong magtatanong ay si Ray Lapid. Presidente po ng R. Lapid's Chicharon. Magandang gabi po, Mayor. What is the best idea or solution you can do to improve economy of our country? Magagawa ba ng paraan na huwag nang iwanan ng OFW ang kanilang mga mahal sa buhay para lang kumita at maging maginhawa para sa pamilya ang kanilang mga hanap buhay? You are correct. Uh, it is only the powerful and uh, those who have the connections can borrow easily the money of people from the banks. Totoo yan. Huwag na tayong magbulahan dito. Ganyan talaga ang bu buhay sa Pilipinas. But I have to create the fundamentals dito sa baba. Ayun. Gross uh, domestic product is simply income. Uh the best that I can do ma- ma- mas maiksiin. I would would just to create the meron tayo noon eh. Let me just uh, Go back in time. Alam mo para sa akin, ang pinakatotoong mahusay mag-manage noon sa maliit na tao, had just talagang sinustay had he not also overstayed. Marcos. <laughs> yung cottage industry, yung bihayang dagat, maganda yun. Yung masagana 99, si Tangko. he was a good guy kaya lang uh, the hunger for politics uh, overtook us all including the Filipino we'll have to create yung ano the what what we can sell what we can buy and sell for the people so we have the cottage industries then it would need a lot of study kaya nga if I pour billions there I have to deal with the, the Department of Trade pera ng tao yan but uh, In doing uh, how it how it would be it has to be government. But I I I, I would like to say that uh, the business that they are engaged in, komo cottage industries everywhere, na kung mabili natin at maipagbili natin. But what is really very important, don is uh, they, it has to be competitive. We cannot anymore stop the inroads. I said. of goods and services, WTO, GOP, whatever. Ang ayaw ko lang dito sa Amerikano, which I'm looking at, uh, meron tayong uh, uh, ASEAN, uh, cooperation, then we have the APIC, we have the GATT, the WTO. Now the Americans are trying to foist another thing, and it is the Trans-Pacific Partnership. And they have raised the ante even in the matters of technology. If, if you put standards there, how can we compete? That is why we don't these are the things that I have to discuss with them. You know, you left us out. There's Edka. You want Edka? Talk to us sensibly. So you will renegotiate the terms of the EDCA? No, I, I mean, I, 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 there's already the EDCA. We did you a favor. Yeah. Bakit kami, why are you so putting so many things there in your proposed uh, uh, partnership? Bakit ganon? And we are not included. You guys, what are you doing? Kung ganon, how do we expect to deal with you in good faith? When you are making it hard for us, To be on the competitive side because you yourself place a standard in everything which is really beyond our reach now. Sir, you, uh, the second question of Mr. Lapid, your OFW policy, will you continue with that labor policy moving well, forward? I cannot stop anybody from going abroad to work. What I'm saying is that if there is an opportunity for them to stay home and do work uh, gainfully, that they can support uh, uh, their children to school. with a higher uh, wages, ang problema niyan, six years is too short. Ayaw ninyo ako maging diktador, di iwan na talaga after six years. <laughs> But give me something like 15 years, ah, this country will be. Pero by that time, alam mo kung bakit hindi ako takot? Matanda na ako eh. I'm 70. No, I'd like to... Uh, pag sinabi ko sa pulis, patayin mo. Akin yan. Tell them that upon the orders of uh, Mayor Duterte, uh, lumaban ka, patay ka. Then I will issue the pardon. Wala man akong problema. Tapos you charge me. The revised penal code, nyan si Mike, says that uh, 70, you're eligible to go out of prison. <laughs> I am now 70. By the time I finish my presidency, I will be 76. You must be stupid to bring me to Munting lupa. Can so, I ask the mayor, kumusta ang yung health ninyo? How is your health? Oh yeah. Well, I have a Burgess disease. The What is that? Have, uh, it's the constriction of the blood vessels. Extremities. Saan po gagaling hmm? yung sakit na yan? Uh, That's why Davao City is no smoking. Then I have a... Parang ironic nga yun. Kasi pag sabi ni Doktor, yung neuro, si Guan Lau, is in State, States, bata, uh, do not smoke anymore. You you, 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 you'll die. The constricted heart attack, whatever, you lose your... There's no, the issue is circulation. Uh, sabi ng Doktor, e, yan na ba ang last Doktor? Huh? You, you'd even lose your potency. It's all circulation. It's all blood. Hindi <laughs> na ako sabi ko. So, Kung hindi ako magka-sigarilyo, tang, lahat tayo walang sigarilyo. <laughs> Maraming-maraming salamat po sa ating mga panauhin kay Cheryl, kay Myla, of course, Turning Mike Toledo, Miss Grace, of course, Mr. Babe and Mon, and of course to you Mayor Rodrigo Duterte on behalf of Godyngon Show. Salamat po. Maraming-maraming salamat po sa inyo. Inyong pong natunghayaan ang ikaapat na handog ng serya yung kumikilatis sa mga lalahok sa pagkapangulo at ang kanilang punto de vista sa usapin ng pagnenegosyo sa bansa. Magandang gabi po. Ako po si Luchi Cruz Valdez. Ito po ang Go Negosyo Talks with the Presidential Series.